Bhat kha time ase. Moi khan conference la jola khuri kati ase, bhat kha time ase dei. Aji rati tu etu jolai na light tu ekdom moja para bohibole ase. Bhat khai loise etia. Cha kha khan tu thik khabole ase. Moja para khaise dei. Murgi panchta katise, khaise. Ami khan church khan bi aji tu moja para khai loise. Tai phika khai ase. Eneka kuri kena etu ami khan la dekchi line ase. Aji tu Sati Lisitu para tai khushi para anda etu pathai ase dei. Ami khan bosti para 8.5 kilometer te ena thaki ase dei. Etu khan ase. Etu manu ase. Ami khan la hotel manager. Etu ase. Bishi khichar ase etu manu. Aro chalak bi chalak. Enika kurina thaki ase. Etu ami khan la cook khan ase. Pani yate para ena ena kurina loi. Etu ami khan la Malam Kumar ase etu. Etu light install kuri ase. Rati nimite bulb khan lagai na thik jolabole ase. Etu cha khai ase. Etu tara bi ase. Ami khan moja para bhat sat khai na olop rest lobo. Olop bohise koile etu manu para chalo chalo jai jabole kheta bole ase, jania kotha ase etu manu tu. Etu para video yate para ses kuri di ase.